Ӗҫе юратаканӑн кӗреки те пушӑ мар. Ҫак сӑмахсене эпир Йӗпреҫре пурӑнакансем пирки иккӗленмесӗрех калама пултаратпӑр. Вӗсем тыррине те, ҫӗрулмине те веҫех вӑхӑтра пухса кӗртнӗ. Апла-тӑк ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен уявне те тулли кӑмӑлпах паллӑ тума пултараҫҫӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Йӗпреҫ тӑрӑхне ҫитсе курчӗ. Район аталанӑвӗпе, ял хуҫалӑх лару-тӑрӑвӗпе паллашрӗ. Тӗплӗнрех Оксана Александрован сюжетӗнче. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва Михаил Игнатьев Пучинкере кӑҫал хута янӑ сӗт-ҫу заводне ҫитсе курнипе пуҫларӗ. Ку предприятие Хӗрлӗ партизан колхозӑн хӑпартса пӗтермен консерва цехӗнче уҫнӑ. Ӑна йӗркене кӗртме 60 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫӗнӗ компресс цехне хӑпартнӑ. Завод ҫынсенчен сӗт пуҫтарса унтан тӗрлӗ юр-вар хатӗрлет. Предприяти 150 тонна патне сӗт пуҫтараять. Паянхи куна завод 50 тонна, ҫуллахи вӑхӑтра 80 тонна ытла сӗт пуҫтарнӑ. Литрне халӑхран 16 тенкӗрен пуҫласа йышӑнать. Ҫак предприяти пин района килни ҫак сӗт хакне кирлӗ шайра тытса тӑма мел парать тесе шутлатӑп эпӗ. Хальхи вӑхӑтра предприяти ҫу уҫлакан, сӗте ҫуран уйӑракан цех уҫма хатӗрленет. Ӑна уҫламҫӑсем ҫитес ҫул хута яма шутлаҫҫӗ. Паянхи куна заводра 15 ҫын ӗҫлет. Иккӗмӗш цеха уҫсан 15 ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Эпир шанса тӑратпӑр, ҫакӑнти ҫак тӑрӑхри ялсем валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулса ҫынсем, ҫамрӑксем ӗҫлеме килеҫҫӗ. Паянхи куна вот 15 ҫын ӗҫлет, вӗсем-ҫке бюджета налог тӳлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах иккӗмӗш этапра вӗсен кунта 45 ҫын ӗҫлеме ӗҫ вырӑнӗ пулать. Вӗсене валли ӗҫ вырӑн пулать пулсассӑн ял малашлӑхӗ вӑл куҫӑнах курӑнса тӑрать, и пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк республика шайӗнче. Йӗпреҫсем ӗҫлеме кӑна мар, канма та пӗлеҫҫӗ. Пахчари, уйри ӗҫсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн тулли сӗтелпе ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗнчи культура ҫуртӗнче савӑнӑҫлӑ уяв иртрӗ. Кунта кашни вырӑнти хӑй тытӑмлӑх пахча ҫимӗҫрен курав йӗркеленӗ. Нумай пулчӗ, да? Курав хыҫҫӑн Йӗпреҫ район администраци пуҫлӑхӗ Николай Чугаров кӑҫалхи ял хуҫалӑхӗнчи лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Кӑҫал йӗпреҫсем уйсенчен 11 пин тонна ытла тӗш тырӑ пухса кӗртнӗ. Кӗрхисене пӗр пин те 600 ытла тонна тырӑ акса хӑварнӑ. Районпа илсен плана 100% пурнӑҫланӑ. Тырра пухса кӗртни сахал, ӑна валли техника та сахал мар кирлӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен район 6 миллион тенкӗлӗх ултӑ техника илме палӑртнӑ. Михаил Игнатьев паянхи пасар экономики вӑхӑтӗнче пуян пурӑнас тесен алӑ-ура ҫивӗч пулни ҫителӗксӗррине, пуҫа лайӑх ӗҫлеттермеллине палӑртрӗ. Тавҫӑрулӑха ӳстермелле, кирлӗ пулсан коммерци ӗҫне те вӗренме чӗнсе каларӗ. Укҫа тума вӗренмелле, укҫа вара алӑ усса ларнипе килмест. Уншӑн аванах тар тӑкмалла, вӑй-хал пӗтермелле терӗ. Юлашки ҫулсенче ҫӗр ҫинче ӗҫлекен ҫынна ҫут ҫанталӑк тӗрӗслет. Кам паянхи куна вӑйлӑрах, ҫителӗклӗ хатӗрленсе ҫитет ҫурахи ӗҫӗсем тумашкӑн, вырма ӗҫӗсене тӗрӗс-тӗкел вӗҫлет, вӑл паянхи куна укҫа-тенкӗ енчен илес пулсассӑн, экономика енчен илетпӗр пулсассӑн вӑйлӑрах. Кам кахалтарах, начартарах хатӗрленет, унӑн вӑйӗсем пӗтнӗҫемӗн пӗтсе пыраҫҫӗ. Ҫӗрпе ӗҫлекен яланах тутӑ пулнӑ теҫҫӗ халӑхра. Алексей Егоров Калинино колхозра 40 ҫул ытла комбайнер, тракторист пулса ӗҫлет. Ҫамрӑксене те хӑйӗн ӗҫне юратма сахал мар вӗрентнӗ вӑл. Анчах та темле пулсан та яш-кӗрӗм ялта ӗҫлеменни, ҫӗр ахаль выртни пӑшӑрхантарать ӑна. Ҫине тӑрса ӗҫлесен ӗҫ пулать. Ҫамрӑксене чӗнсе калас килет. Ҫине тӑрса ӗҫлес пулать, ҫӗр ахаль выртмалла мар ун. Вара пуянлӑхӗ те пулӗ, ҫӑкӑрӗ те пулӗ. Пурте каччӑсӑрӑнни хамӑр алпа тунине ним те ҫитмест. Ӗҫре пурнӑҫ илемне куран тенӗ ваттисем. Мӗн чухлӗ ытларах ӗҫлетӗн, ҫавӑн чухлӗ чаплӑрах пурӑнатӑн. Апла-тӑк ӗҫлеме ӳркенес марччӗ, ял хуҫалӑхне пӗтме парас марччӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.